Makan bareng Dida lagi yuk. Kali ini Dida mau ngajakin makan di Narogong Bekasi aja, nggak perlu jauh-jauh. Nah ini tuh namanya Depot Mie Surabaya Group. Untuk harganya sih ya affordable lah ya guys ya. Apalagi porsinya ini banyak banget. Ini Dida aja tuh biasanya sharing nih ya guys ya. Nah kalau ini nih aduh kesukaannya Dida banget nih. Mie goreng spesialnya aduh nggak tahu kenapa ya, pokoknya endul banget deh kalau di sini. Rasanya tuh endul ya. Pokoknya mantul tol banget deh. Apalagi toppingannya aduh nggak pelit sama sekali ya guys ya. Pokoknya kalian tarik lagi minyak, ada lagi si toppingnya, ada lagi gitu. Yuk cobain kesini guys.